Buen día, buen día, mba'etekópa. Buen día, Humberto, Obed, el aporte. Porã che irũ, mba'etekópe upe ojehína. Iporã, a ver, ore rechave. Sí, jehecha porã, vivo y claro avei. Cabeza nomás se ve ahí. Hola Humberto, mba'éichapa? Iporã, iporãguete icarnicero. Ome'ẽ nde hueso hína aja, Emilio. ¿Eh? No se escucha bien. No, no. Ahí Como está. que se toca tu voz. Ahí sí. Ahí te vemos. Te vemos, pero como que retumba tu voz. Ah, hola, Mica, Francisco, mba'e el aporte. Está mejor. Mba'éichapa. Mba'etekópa hína, buen día mante. Tranquilopa. Ha peẽ? Iporã, mba'etekópe che rendu, ndépe che rendu más o menos avei. Ko'ág̃a ore hatãve romoĩ, rohendu porã hag̃ua. Dale, dale. Tekópa hína peve. Pe oñehendu porã. Eikuaa pio Emilio presentado pende. Aikuaaite vera oiche. Mba'etekóta Emilio será? Oigo, oigo. Tranquilo. Porã, eh? Ah, ndohupytýi. Ah, año y con ese Hola, hola, buen día para todos. Hola, mba'éichapa. Buen día. Hola. Mba'etekópa mba'e el aporte. Mba'e oĩ Buenos Aires-gui, Francisco? Tranquilo, pa. Ndaipóri mba'eve je'éva. Calor hace. Ahí se abrió, pa. Hola, Ani, hola. Hola, buen día. Mba'éichapa. Buen día a todos. ¿Qué tal? Mba'épa pene ko'ẽ. Preparado para salir ya todo por lo que veo. Sí. Porã vease. Sí, la primero ahendu asaluda kuri Ubaldo Gallo, Ubaldo Gallo ojeconectar opurahéi kuri. Es posible. Che Ubaldo omuña igallo hína ko'ág̃a. Hola hermano Francisco y Mica. ¿Qué tal? Tranquilo, Buenos Aires, ndaipóri mba'eve ivaíva. Ponele. Ya chupe. Atintaranga. Pende reko vai la COVID ahí peẽ será. Empieza, Sí. Contagio ahí. Upéicha ndéiva. Sí. Ya ohasátama he'i. Sa'ipaitéma. Ohasapa upéi oje. Hola Ramón, Betty, buen día. Buen día para todos, ¿cómo está hermano Ifrán? ¿Qué tal? ¿Cómo Tengo abierto la puerta. Ah, algo están acoplado por ahí. Hola. Ah, yo llevo el pajarito. Tengo pajarito. O pajarito. Buen día, buen día, mba'éichapa pene ko'ẽ. Ahí va, ya se va. Tranquilo, palo yo. Tranquilo, de lujo. Espectacular. Ah, Mba'etekóva. Hola Jesús, buen día. Jesús kota oitéve hína. Mávio oguapýta mbytépe. Buen día. Buen día, hermanos fuera. Mba'éichapa, Humberto, Jesús, Emilio. Mba'etekópa Arnaldito. Buen día, buen día, Arnaldo. Los muchachos, Juan Emilio Pablo. González. Arnaldo, buen día, buen día, ¿cómo estás? Vaya por. Día, Va al aporte. Ponémelo Ramos, la otra vez se perdió. Vamos. Tiene que hacer esto, mira. Cuando ve así, ve. Agarra. Ah, bueno. Ahí está. Ramón que nos estuvo saludando, su hermano Frank. Así. Buen, Beatriz, buen día. Ramón. Buen día, ¿cómo anda? Creo que peje cruzáis rito ndihína ve Fran allá. Ha'e ha'e otoka chupe hína ko día. A ver. Peichaite. Así es. ¿Qué tal, Fernando? Humber, buen día, buen día. Ajustando, ajustando máquinas por acá. Hola Jesús, buen día. Ahí, con el amigo Emilio. Tranquilo. Mba'etekóta pende ha'e, mba'etekóta pende tratar araku, baby. Y, y gusto de ver hacia. Ah, pero otite un porã pe sombra otira hína ko'ã. Tira. Ramoncito, Elsa, mba'etekópa, buen día. No, buen día. Sí, ave más que tereré todo el día lo de ella. Tereré con Y positivo ya. Ahí está. Ah, muy Voy bien por preparado. ahí, voy por ahí. Hermano Velázquez, hermana Elsa, mba'éichapa. Ante, hermano, mba'éicha pende ko'ẽ. Ore ko'ẽ porã, ha Velázquez. Tranquilo, pa. Qué bien. Buen Ella día, con- Gino. Buen día, buen día. Mira. Hola. Saludos, saludos. Hola. Beso le tiraste. Bueno, está muy bien. Mami, ya beso. Bueno, vos. Mira, ¿Cómo beso. está? Mira, beso él. ¿Eh? Vos hoy también. Buen día, Gino. Familia Rivero. Valentina ahí. Ah. Todo bien, todo bien. ¡Epa! Epa, no. ¿Saludaste? Hola, hola. ¿Qué produce eso, no? El ventilador o el, o el aire. Che ndaikatúi aipuru la ventilador ramo pues orahapa che akãrague ave. Hola Gladys, buen día. Pejarra la Bartolito o no? Buen día, mba'éichapa pene ko'ẽ, ¿cómo están todos? Y de repente te llaman solo ahí, no. Qué bueno. Eso es lindo, tener sentido del humor, eso es lindo, muy lindo. No, sí, en serio. El proverbio muestra que Jehová también tiene sentido del humor. Cuando dice me reiré de ello. Aparte oĩ akue peteĩ artículo o sea pe pez payaso ojapóva ha he'i la verdad que tiene sentido del humor he'i pe dibujo orekóva pe pe pira'i ha mba'éichapa oike pe oñedefende pe año y es Algunos continuaron con la farra todavía. Muy bien, hermano-kuéra, ñame'ẽnterõ peteĩ cordial bienvenida, ñaime horario pe ñañepyrũ hag̃ua ñane reunión ko este día árape. Así que poromokyre'ỹ entérope ikatu hag̃uáicha jajeprepara ñañepyrũ hag̃ua ko ñane reunión. Ha ñamoñepyrũ hag̃ua hekópe porã japurahéita peteĩ kántiko. Pe kántiko ñapurahéitava ko pyharevépe hína ha'e pe número 40. Orekóva por título Mávapepa reelehíta? Ha ipyrenda Romanos 14, 8-pe. Japurahéita ha upéi ñañembo'e Jehovápe. Ñañembo'éta Jehovápe. Padre Santo Jehová, humildemente ne renondépe roñemboja roagradece ndéve eme'ẽ haguére oréve kóa ko ára porãite, romomba'eguasúvo ko pyharevépe oñondivepa ha rojure ndéve toñembotuicha pende réra para siempre, ko'ag̃aitéma ne Reino rupive, ore Ruvicha Cristo Jesús rupive, Padre Santo. Ndaipóri mba'eve iñimportantevéva kóa ko mba'égui, ojejapo hag̃ua ne voluntad ko yvy tuichakuére ha péicha oñekumpli nde propósito. Roagradece ndéve Padre Santo ome'ẽvo oréve ko oportunidad ko pyharevépe roime ore hermanokuérandi, ikatu hag̃uáicha roaprende ndehegui ha rorrecibi pe enseñanza porãite repreparado oréve, ore beneficiorã. Upévare ropreparase ore mente, ore korasõ, ikatu hag̃uáicha roñatende porã opa mba'e rohendútavare ha roaprendétavare ko este día ne ñe'ẽ rupive, ha romoĩ hag̃ua en práctica, Padre Santo, ore rekovépe ha roñebeneficia upéicha Jehová pene consejo-gui. Upévare rojure ndéve por favor nde Espíritu Santo ko pyharevépe, ko reunión-pe, ikatu hag̃uáicha roacompaña cada uno roiméva presente, roparticipa hag̃ua avei ore comentario rupive. Pero primeramente Jehová ebendecimíkena ha eguiamíkena avei nde Espíritu rupive, hermano conferenciante-pe, ojepreparáva ko pyhareve ikatu hag̃uáicha ohechuka oréve pe discurso rupive umi consejo iñimportantetéva. Rojure hermanokuérare avei ohasáva situación ijetu'úva, oiméva hasykatu, ikatu hag̃uáicha ñangarekomi hesekuéra jerrekupera porã hag̃ua, ikatu hag̃uáicha eme'ẽ chupe ne consuelo, ánimo ha mbarete osegi hag̃uáicha tenonde gotyo. Avei ebendeci hag̃ua entero hermano oiméva ko mundo tuichakuére, ikatu hag̃uáicha nde espíritu oime hendivéi ha odisfruta hag̃ua avei pe alimento espiritual oikotevẽva. Ore perdonamíkena por favor orejavýramo ne renondépe porque ore imperfecto rupive todos los días rojeequivoca. Roagradece ndéve, Padre, ikatu haguére roñemorog̃uahẽ ne rendápe ko ñembo'e rupive, rojevalévo Cristo Jesús reheve nde rehayhuetéva, ha hérape roagradece ndéve opa mba'e, rohecha ko reunión nde pópe ha ro'e ndéve amén, Jehová. Muy bien. Enterovete ñaime invitado entonces, hermano-kuéra, ñahendúvo peteĩ conferencia pública oĩtava a cargo de ñane hermano Francisco Fernández Cargo, pe ñande visita de la congregación Guaraní Guernica, Buenos Aires. Ha'e ome'ẽ ñande kóa ko tema. Hi'ag̃uimbai, perdón, ñañe, ñanemandu'ákena Jehová ára guasu hi'ag̃uimbaitémaha. Ñahendumíta chupe. Aguyje che hermano. Si bien ñande heta díare ñañeha'ã ñanemandu'a umi fecha iñimportante, a veces ñandegustáramo pe historia, o umi ogustávape pe historia, imandu'a por ejemplo mba'e féchapa oñepyrũ va'ekue peteĩ guerra, peteĩ independencia, ha heta mba'e. Ñahesa'ỹijomína pe historia primero. Ñahesa'ỹijomi jahechami mba'éguipa ñañe'ẽse, ñañe'ẽta hína. El 28 de julio de 1914, ojejuka guare Francisco Fernando de Archiduque-pe, oñepyrũ pe Primera Guerra Mundial. Oĩ gente oikuaáva péva. Me gustaba chupe la historia oikuaa. El, el primero de septiembre de 1939 oñepyrũ pe Segunda Guerra Mundial. Ha ko'ã cada año, o sea, cada año oñemandu'a jepi, osẽ jepi noticia-pe umíva, umi fecha. Jahekami otro fecha ifacilvéva. El 11 de septiembre de 2001, unos cuantos terroristas oity umi Torre Gemela oĩva Nueva York-pe. Opongo ahí heta gente omano. Péa, cada tanto oñemomandu'a, oñemandu'a avei, mandu'a avei la gente. Pero ñapensami, nemandu'ápa nde upe fecha rejebautiza hague? Alguno imandu'a, jareko voi anotado ñande libro'íre, jareko alguna parte, o nde menda umi omendáva. Nemandu'ápa cada, cada año pe aniversario orã nde rekomoĩ anotado un lado hína ani nde resarái porque hendýta hína sino. Así que eñeha'ãmbaite ko'ág̃a nemandu'a upe féchare ejapo hag̃ua peteĩ presente, reprepara alguna cosa, algún tembi'u héva. Siempre jadisfruta hag̃ua umi umi upe díape, ajépa. Upéicha, peteĩ fecha siempre ñanemandu'a jepi katuete, jaikuaáramo upe fecha. Pero Jehová ára oreko peteĩ diferencia, ne'ĩra gueteri og̃uahẽ. Ha la diferencia kóa ko féchape, tekotevẽ jaikuaa kóa ko fécha. Mba'érepa? Porque okambiáta enterove yvypóra rekove. Jahekamína chendive unos cuantos textos de la Biblia omopyendáva kóva ko discurso. Jahekami chendive Joel, capítulo 2, ha pépe ohechaukáta ñandéve Joel oĩ un par de cosas. Daniel. Joel, capítulo 2, versículo 30 a 31. Upépe he'i péicha. Joel 30, Joel capítulo 2, versículo 30 a 31, he'i péicha. Ha ahechaukáta pe yvágare ha ko yvy ape ári heta mba'e jojaha'ỹva. Oĩta tuguy ha tata, tata, tata ha tatatĩ guasu. Og̃uahẽ mboyve pe Jehová ára tuichaite ha oporomongyhyjéva. Pe kuarahy iñypytũta ha pe jasy pytãta tuguýicha. Mba'épa mba'épa oñe'ẽ kua ko téma? Mba'épa he'ise kua ko texto? Ñahesa'ỹijóta hína péva. La Biblia he'i omombe'u kua ko día ha'e pe día iñimportantevéva yvyporakuérape g̃uarã. Ha oñembohéra chupe Jehová ára guasu, ára guasu oporomongyhyjéva. Mba'éguipa? He'i ko téxtope. Iñepytũta. Ndajaikuaái oikotaha upeichaite. Péro ymave Jehová oipuru va'ekue pe naturalésa ohechauka hag̃ua umi señál. Ikatu oipuru avei amo gotyove hína péva. Oiko por un momento. Péro jahechamína la valor práctico, mba'éichapa ñandéve ovale péva. Jahekamína chendive Mateo capítulo 24 ha jahechami mba'éichapa ikatu ovale ñande kóva ko texto jahechava'ekue angete. Mateo 24, 36 guive en adelante he'i péicha. Péro avave ndoikuaái ni pe óra ni pe día. Ndoikuaái umi ánhel oĩva yvágape, ni pe Ta'ýra, pe Túa añoite oikuaa. Oiko haguéicha Noé tiémpope, péichata avei pe tiémpo pe Yvypóra Ra'y oĩ vove penendive. Ha ko'ág̃a reñeimahinami che hermano ha che hermana-kuéra. He'i, Upe tiémpope, pe diluvio mboyve, umi hénte okaru ha ho'u vevída. Kuimba'e ha kuñanguéra omenda joa, Noé oike peve pe árkape. Ha'ekuéra noñatendéi la oikóvare ha upéi ou pe dilúvio ha ohundipai, ha oñehundipaite hikuái. Péichata avei pe yvy, péichata avei pe tiémpo pe Yvypóra Ra'y oĩ vove penendive. Ha ko'ág̃a jaleemi pe 44, he'i péicha. Upévare, tojekuaáke penderehe peimeha preparádo, pórke peimo'ã'ỹve jave oúta pe Yvypóra Ra'y. Mba'épa ohechauka ñandéve ko téxto, che hermano? Ñapensamíntena. Ñanemandu'a ko téxtope oñe'ẽ Noé oiko va'ekue. Ha ñapensami, Noé 50 áñoipi ojapo aja pe barco guasu, pe arca guasu, ha'e oñepyrũ opredika ifamilia, itío, isy, iñermáno, heta héntepe opredika. Ha mavave nopenái hese. Upéi ou ko'ág̃a oike pe árkape, oñemboty pe okẽ, ha upépe umi hénte oñeme'ẽ en kuénta ke pe okẽ omboty hague peteĩ, peteĩ ánhel, ndaha'éi Noé la ombotýva. Ñapensamína, ñañemoĩmína ilugárpe. Upépe oñeme'ẽ en kuénta hikuái ha oñepyrũ oky. Un día, dos días, ha oky con todo hína. Ha de repente ojupi pe y oho. Katuete oiméne Noé sy térã itia térã iñermáno oho ra'e pe okẽ ombota chupe. He'i chupe eavrína oréve, romanombátango la nde eavríramo. Noé katu ndaikatuvéi mba'eve ojapo, ohendúva hína. Ha oiméne Noé he'i chupe Jehová mante tapendesalva, oiméne he'i chupe ra'e. Ndajaikuaái. Ha jepe ijetu'uete upéva. Upe momento jahasáva ijetu'úne ra'e Noépe g̃uarã. Pero Noé oĩkuri preparado. Ñande avei ñaime va'erã. Jahechamína peteĩ ta'anga ha ñañeimahinami ko mba'ére. Ikatúramo, no? Ñapensami, ñandépa ñaime avei preparado he'iháicha Mateo 24, 44? Ikatúta jahecha pe ta'anga, ndaikatúi ndaipóri problema. Ñapensami, o eñeimagina che hermano, nde reimeha upépe. Ou Jehová ára guasu. Oikóma umi señal angete ñañe'ẽ va'ekue pe téxtope. Umi hénte ko mundo pegua, jahechaháicha hína pe lívro ojeestudiáva pe rreunionhápe, umi poténsia ko mundo pegua oñemoĩma ñane kóntrape. Ha ko'ág̃a ou Jehová hi'ángel, Jesús hi'angelkuérare, Jehová ára guasúpe ou ñandesalva. Ha jahechaháicha pe ta'angápe ñane hermano-kuéra oime preparado. Ha ñande, ndépa reimese upépe che hermano? Katuete. Gracias mande por la imagen. Upévare che hermano, ñañeha'ãmbaitékena ñamombarete ñande jerovia ko'ág̃a che hermano. Mba'érepa? Hi'ag̃uimbaitéguima hína Jehová ára. Ha ñaiméramo preparado, jagueropu'akáta upe tiempo ijetu'uetéva. Ojaseguivemína. Ja'ehaguéicha pe téxtope, jahechákuri ke pe yvypóra ra'y oñepyrũ oisãmbyhy oikotaha heta mba'e. He'iháicha Mateo capítulo 24, versículo 3, 7 ha 8-pe, Jesús he'i va'ekue oñepyrũ oisãmbyhy oikóta heta mba'e ijetu'úva. Peichaite, oiko yvyryrýi, oiko ñorairõ, oĩ pandemia, ha ñande ñaime ko'ág̃a peteĩ pandemia-pe, ha ndopái voi ko pandemia ipukuve mba'éima, ha osegínte, osegínte hína. Mba'épa ohechauka ñandéve ke oñekumpliha la ko'ã texto he'íva? Ja'e haguéicha ñañe'ẽramo umi ñorairõre, 1914 guive oiko hetaitereive ñorairõ guasu. Ha oiko causa hetaitereive ijetu'ueteve la situación. Hetaiterei gente omano umi guerrahápe. Upéva pe primer mba'e. Jahechamína segundo mba'e oikóva ko tiémpope ha ojekuaáva opa rupiete. Jahekamína chendive Mateo capítulo 24 ha jahecha jey. 24 ko'ág̃a jaleéta 11 ha 12. 24, 11 ha 12. Ha iñimahinami avei ko mba'épa oiko ko'ág̃a. He'i péicha. Ha heta proféta japu opu'ãta ha ombotavýta heta héntepe. Ha hetave rupi umi iñañáva, hetaiterei hénte oúta ndojohayhuvéi. Ha ñaimahinami ko'ág̃a. Heta religión oĩ ko múndope. Ha umi religión he'i enterovete ore rojapo Ñandejára he'íva. He'i voi Ñandejára remimbou hína ore he'i. Upéicha he'i umi religión. Ko'ã religión ningo ndombopy'aguapýi umi héntepe. Ha hi'arive ndoikuaaukái chupekuéra umi mba'e porã ñanera'arõva. Péro ñapensami, mba'e aiko la ojapóva hikuái? Peteĩ ñemañaha del 98 he'i péicha hesekuéra. Jehová okompara ko'ã habitante de Jerusalén térã ko'ã ko'ã religión-pe umi habitante de Sodoma ha Gomorra. He'i voi, he'i, La inmoralidad de la cristiandad supera con creces, osuperáma Sodoma ha Gomorra-pe, he'i. He'i, a la vista de Jehová, he'i, ivaietereive, he'i, ymaguarégui. Su maestro, he'i umi, umi pastorkuéra he'i, opuka pe código moral cristiano-re. He'i, como resultado se genera una, un clima de degradación moral que presenta todo tipo de alicientes indiciosos, insidiosos para obrar mal. Mba'éiko he'ise péva en pocas palabras, en guaraníme. Que nde rejapóva, ejaposéva, ivaíramo jepe iporã. Ha umi ojapo porãva, ojapo mba'e vai. Péva he'ise, en pocas palabras. Esta coyuntura está tan extendida hoy que la maldad se considera normal. Péicha opensa la gente ha péicha opensa umi cristiano gua'u. Ko'ág̃a, ñande nañaimeséi ko'ã grupo-pe. Nañaiméi voi, upévare ñañeha'ãmbaite ñañemoag̃ui Ñandejárare. Péro jahechakuaa mba'épa oiko okápe. Upévare, iñañaiterei rupi la hénte oĩ hete oporujuka ha ojapo heta mba'e ivaíva ha opaichagua mba'e vai. Upévare ko'ág̃a rupi opárupi ojekyhyje. Ndikatuíngo umi ñasẽpe okápe. Legal porã, nde esẽsépe ne róga fréntepe he'u hag̃ua títere ro'ysã porã, ni upéva ndikatúi ojejapo ko'ág̃a. Oñekumpli ko'ã texto he'íva. Pe segundo mba'e hína upéva. Jahechamína pe tercer mba'e. La Biblia omombe'u mba'éichapa oikóta heta hénte ko'ã ára pahápe. Ha he'i ñandéve Segunda de Timoteo capítulo 3, versículo 1 al 5, unas cuantas ideas. Jahekamína upépe. Pero jaleéta algunos. Segunda de Timoteo capítulo 3. Ha jahekami alguno de las cosas oikóva ko tiémpope. 3, 1 al 5 he'i péicha. Pero ñande jaleéta, por ejemplo, pe 4. Segunda Timoteo, capítulo 3, versículo 4, he'i péicha. Itraicionérota, icaprichosota, ijorgullósota, ojapóta chupekuéra ogustánte, ohayhu rangue Ñandejárape. Ha nde repensami che hermano ha che hermana-kuéra. Epensamína ko'ág̃a. Péichapa oiko umi hénte ko mundo pegua? Ha jepá upeichaite. La hénte péicha opensa, ohayhu rangue Ñandejárape ojapo mba'e ivaívante. Pe 5 he'i, Ha'etévaicha oservíva Ñandejárape, péro hekovére ohechauka ndoikoiha upéicha. Upévare aníkena araka'eve ejehe'a ko'ãichagua héntere. Katueténe ojapokáta nde ivaíva la eñehuntáramo pe'ãichaguándi. Péro ñapensami ko'ág̃a, mba'éicha ikatu nañañehuntái ko'ág̃andi? Si che che travahohápe amba'apóva ndaha'éi testigo la amba'apóva, che travahohápe. Añehuntámante forzosamente ko'ãichaguándi. Oñe'ẽ hína ani jareko peteĩ trato amigo teetéicha inseparable pe Mba'épa? Oĩ katuete ojapokáva ñandéve ivaíva ñaimo'ã'ỹve jave. Péro jasegivemi ñantende porãve hag̃ua mba'éichapa ombensa umi hénte. He'i, he'i umi hénte. Avei umi ombota ha'ekuéra ohovaivéta chupe káda día, péro he'i, Chéngo che vivoiterei, ha che ambotavy, ambotavývape ndaipóri vivovéva chehegui. Péicha opensa umi hénte. Péro oĩ peteĩ ombotavýva chupekuéra. Mávapa hína upéva? Mávapa la ombotavýva ko'ã hénte vívope ja'e porãse g̃uarã? Jahekamína upéva. Revelación térã Apocalipsis capítulo 12 ome'ẽ la respuesta. Revelación térã Apocalipsis 12, 9. Ha pépe jatopa la causante de todo. 12, 9. He'i péicha. Upévare oñemombo ko yvýpe pe dragón guasúpe ha'éva hína pe mbói ypykue oñehenóiva Diablo ha Satanás. Ha'e ombotavy ko múndo kompletoitépe. Oñemombo chupe ko yvýpe ha hi'anhelkuérape avei oñemombo hendive. Péa ha'e pe causante. Péa cáusare umi gente opensa péicha. Satanás ombotavy chupekuéra. Satanás ojapouka ha'e oipotáva umi gente umi géntepe. Umi ha hetaiterei yvypóra oĩ ipoguýpe. Porque Satanás odomina ko mundo. Ha'e oikuaa hi'ára hi'ag̃uimbaitemaha. Upévare oñemoĩ Ñandejárare ha ojapouka yvyporakuérape opaichagua mba'e vai. Upévare ñapensami. Satanás oikuaa mba'e diápa ha'e oñehundíta. Ha'e oikuaáma. Og̃uahẽta cualquier momento. Ha'e oikuaa ke ndojesalvamo'ãi upe diápe. Upévare oñemoĩ ñane kóntrape. Upévare ñanembohasa asy. Jahechamína pe cuarto mba'e. Ko'ág̃a jahecháma mba'éichapa jaiko asy. Mba'éichapa umi hénte iñaña ha ombotavy ótrope. Mba'éichapa umi rrelihión nañanembopy'aguapýi o nombopy'aguapýi umi héntepe. Umi mbohapy mba'e ivaívante. Mba'éiko la solución upéicharõ? Jahekamína chendive péva. Péva hína Revelación capítulo 14-pe. Ha jahechamíti algo positivo upéicharõ. Jahekami algo positivo ikatúva ñanepytyvõ. Revelación 14, 6 ha 7. Ha mediante kóa ko texto ñande jareko peteĩ esperanza. He'i péicha. Ha ahecha otro ángel ovevéva yvága mbytére, ha'e oreko noticia porã opytáva para siempre. Ha'e oikuaauka ko noticia porã umi oikóvape ko yvy ape ári, entéro tetã, tribu ha pueblo, ha umi oñe'ẽvape diferente idioma. Ha he'i pe siétepe. Ha pe ángel hatã he'i, Perrespeta Ñandejárape ha pembotuicha chupe, pórke og̃uahẽma pe óra ha'e oporohusga hag̃ua. Upévare, peadora Ñandejárape upe ojapo va'ekue yvága, yvy, mar ha yvukuéra. Mba'épa he'i ñandéve? Ome'ẽ ñandéve pe, o sea, ñande avisa japo hag̃ua, ome'ẽ ñandéve pe noticia. Ha mba'épa péva he'ise? Ñanepytyvõ jaikuaa hag̃ua mba'épa oikóta amo gotyove. Mba'épa jajapo va'erã jajesalvaséramo. Jahechápa pe siétepe he'i pesẽke he'i. Katuete ñaneñerenduse kua ko mba'épe. Oĩ jahecha haguéicha angete oñekumplipaite la Bíbliape he'íva. Upévare, Ñandejára ñandeporiahuvereko ha oikuaauka ñandéve mba'épa jajapo va'erã jajesalvaséramo ko'ẽrõite. Péro hetaiterei hénte nohenduséi upéva. Oiko haguéicha Noé tiémpope, oiko haguéicha pe dilúvio mboyve. Ha ñanemandu'áramo jalee haguéicha angete Mateo 24, 38 ha 39-pe, umi hénte nopenái Noé, okaru, ho'u vevída, omenda, oiméango opuka Noére hikuái, ha ñanderehe oiko péicha. Upeichaite oiko ñanderehe. Nañanerenduséi la hénte. Ñande ja'o vaipa ñahenói jave chupekuéra. Péro ñanemandu'ápa mba'épa oiko ra'e Noé, Noére avei. Oñemboty pe okẽ, o Noé ojesalva ha umi ótro omanombaite. Ha ñande, mba'éicha piko ñaiméta preparado? Ñandéko avei ñaĩta Noéicha térã umi ótra hénteicha. Upévare tekotevẽterei jahechakuaa hi'ag̃uimbaitemaha Jehová ára guasu. Ñapensamína mba'épa ñande ikatu jajapo ñaime porã hag̃ua Ñandejára renondépe, térã jajesalva hag̃ua upe díape. Jahecha, ñahesa'ỹijovemína opa pe párte. He'i, mba'épa tekotevẽterei jahechakuaa, mba'érepa tekotevẽterei jahechakuaa Jehová ára hi'ag̃uimbaitemaha. Ivaivévo ohóvo ko'ã ára, heta hénte ohechakuaáta oñekumpliha la Biblia he'íva. Upévare he'iháicha ñande Segunda de Pedro capítulo 3 versículo 10 ha 13 ome'ẽ la respuesta ñandéve. Jahekamína chendive. Segunda de Pedro. Upépe oĩ la respuesta kóva ko pregunta-pe. También segunda de Pedro, capítulo 3. A ver. Segunda de Pedro, capítulo 3, versículo 10 a 10, 13b. He'i péicha. Péro Jehová ára oúta peteĩ mondaháicha, ha umi yvága pya'e ohasáta peteĩ ára sunúicha. Umi mba'e oĩva yvága ha yvýpe katu hakuetereígui hykupaitéta, pe yvy ha umi mba'e oĩva pype ojehapypáta. Entéro ko'ã mba'e péicha hykupáta rupi peñatende va'erã mba'eichagua persónapa hína peẽ. Peẽ pene kondúkta potĩ va'erã ha peadora va'erã Ñandejárape pende py'aite guive. Avei siémprekena peha'arõ ha penemandu'a meme Jehová árare. Upéva rupive umi yvága oñehundíta tata rendýpe ha umi mba'e oĩva yvága ha yvýpe hakuetereígui hykupaitéta. Péro ha'e opromete haguéicha ñande ñaha'arõ hína umi yvága pyahu ha peteĩ yvy pyahu, ha umívape siémpre oĩta hustísia. Mba'épa ohechauka ñandéve ko téxto? Mba'épa ha'e la kláve ohechauka ñandéve ko téxto? Ñande jaikuaáramo mba'e órapa oúta pe mondaha, ñaiméta preparádo. Jaikuaáramo mba'e órapa, mba'e díapa oúta pe día Jehová ára, ñaiméta preparádo. O umi hénte oĩta preparádo. Epensamíntena, ko'ẽrõ ambuérõ oúta upe día. Nde repensáramo upéva, ere, bueno, apreparáta tataindy, apreparáta che linterna, porque oúta hína. Og̃uahẽ vove ko'ẽrõ ambuérõ, hendýta hína. Péro nde ndereikuaái. Péro nde reime va'erã preparádo. Mba'érepa? Mba'éichapa ikatu jajapo upéva? He'i, ja asisti meme reunionhápe, he'i, presencia regular a, en las reuniones cristianas, hacer el bien por otras personas, ñasẽ meme japredika, ñaipytyvõ umi héntepe oikuaa hag̃ua pe esperanza ijojaha'ỹva. He'i, español-pe he'i, si nos hemos dedicado a Dios, debemos hacer todo lo que esté a nuestro alcance para forjar y mantener una relación íntima con Él, y así estar preparados para el día de Jehová. Mba'éiko he'ise péva? Ñande are, oĩ ñande heta hermanokuéra ko'ág̃a ko reunionhápe are guivéma jaservíva Jehovápe. Péro upéva nde'iséi ñaime, ñaiméva, ñañekonfia va'erãha. He'ise, ñaime va'erã preparádo ñañemoag̃ui meme Jehováre. Ñamombarete ñande jerovia Jehováre. Péicha jagueropu'akáta amo gotyove. Ko'ẽrõitéma oñehundíta ko múndo aña. Upéva he'ise oñehunditaha umi yvypóra goviérno, umi hénte aña ha umi mba'e vaieta ojejapóva ko múndope. Ñande katu ñaha'arõ Jehová ára guasu jaikuaágui upéva oguerutaha heta mba'e iporãva. Jaservíramo Ñandejárape ñande py'aite guive nañamanomo'ãi upe díape. Mba'érepa? Péro umi ndoikuaaukáiva, ndoikuaáiva hi'ag̃uimaha Jehová ára, oúta hi'arikuéra ku mondaháicha, ha ipererapáta hikuái pe yvýpe omanóva, omanombaitéta hikuái. Upévare Pablo, Pedro ñanemokyre'ỹ ñande reko porã ha ñañemomirĩ hag̃ua Ñandejára renondépe. Mba'épa he'ise upéva? Ñama'ẽkena mba'éichapa ñaime Jehová renondépe og̃uahẽ mboyve pe ára. Jajapóramo péicha ñaiméta preparado, hermano. Upéicha jahechaukaséramo jaserviseha Jehovápe, ha'e oipotaháicha, ndajafaltái va'erã rreunionhápe, ñasẽ ñapredika, jalee meme la Biblia, ñaipytyvõ umi tapichápe oñemoag̃ui hag̃ua Jehováre. Pe'ã ha'e unas kuánta de las kósa ikatúva jajapo ñaime porã hag̃ua Jehová renondépe. Péro jasigivemína. Jahupytýta heta mba'e porã jahechakuaáramo Jehová ára og̃uahẽ mbotaitemaha. Ñañeimagina jajapo, ñañeimaginamína jajapo ha hína ikatúva guive ñaime porã hag̃ua Ñandejára renondépe. Jaikuaágui hi'ag̃uimbaitemaha. Ñapensamíntena upéva. Mba'épa ikatu jajapo? Jahekamína segunda de Pedro jey, pero ko'ág̃a capítulo 3, versículo 14. He'i upépe. Segunda de Pedro, capítulo 3, versículo 14. Ha upépe oĩ la respuesta. He'i, Upéicharõ che hermanokuéra pohayhuetéva, peha'arõ rupi ko'ã mba'e, peñeha'ãmbaitékena penepotĩ Ñandejára renondépe, ani oĩ pende pype mba'eve ivaíva ha peiko porã hendive. Ijetu'úva upéva. Ajépa ndahasýi. Jehová ñanepytyvõta además. Ha'e oipota ñaime porã hendive. Ha peteĩ ñemañaha del 86 he'i péicha, oipuru kóva ko frase. He'i, Kóva, ko'ág̃a ndaha'éi tiempo ojeduda hag̃ua ko'ã mba'e oikótavapa térãpa nahániri. Ñamombareteva'erã ñande jerovia Jehováre, péicha jajapóramo oñeipytyvõta heta héntepe oñemboja hag̃ua Ñandejára renondépe. Ha jajapóramo péicha, ñande ñaime porãta Jehová renondépe. Epensamíntena che hermano, ko'ág̃a Jehová he'i ndéve, La verdad, nde neñe'ẽrendu, nde, nde guápo, remba'apo hetápe eipytyvõ, reme'ẽ chupekuéra oportunidad chekuaávo. Ha mediante upéva ko'ág̃a nde erekóta peteĩ premio, reikóta pe paraísope. Mba'éichapa reñeñandúta he'íramo ndéve Jehová péicha? Eñeimahinamína. Ajépa revy'aitereíta. Péro revy'áta ndaha'éi voi Jehová nepremia haguére, síno ke neñe'ẽrendu haguére Jehovápe. Nde ñe'ẽrendi haguére. Esegi haguére eipytyvõ umi tapichápe. Ajépa? Ha upéva ombovy'áta Jehovápe. Upéicha ikatúta ha'e ñanepytyvõ, Jehová ñanepytyvõta ipochy árape. Ñañeha'ãkena ñañemoag̃uive hese, ñaneñe'ẽrendu ha akóinte jaservi chupe ñande py'aite guive, che hermano. Jajapóramo péicha Ñandejára rembipota, ikatúta jahasa hi'ára guasuete ha jaikóta opa ára guarã. Mba'éicha? Jahekamína Primera de Juan, Upépe la respuesta. Primera de Juan, capítulo 2, he'i ñandéve. Primera de Juan, capítulo 2, versículo 17. 2.17 he'i. Avei, pe mundo ha umi deseo orekóva ohasa ohóvo, péro pe ojapóva Ñandejára rembipota oikovéta pára siémpre. Ha ja'e haguéicha angete, Jehová ome'ẽta ndéve pe prémio ijojaha'ỹva ne ñe'ẽrendu rupi, ha rejapo rupi upéicha, nde revy'áta ha rembovy'áta Jehovápe. Péicha roagradece hermano Francisco con el discurso porãitére ñanemokyre'ỹva realmente ñatoma medidas prácticas pe ára hi'ag̃uimbaitémahápe. Gracias mande hermano la nde discurso-re. Ko'ág̃a enterovete ñaime invitado jasegi hag̃ua jadisfruta la siguiente parte de la reunión peteĩ artículo de la Atalaya iporãitereíva, oñe'ẽva peteĩ cualidad orekóvare Jehová. Pero jajáta ne hermano Humberto cargo-pe ko'ã ko parte. Upeichaite ha tuichamaitei enterovévape ko pyharevépe ikatúta upéicharõ jajapo kóa ko parte ñane ñemañaha iporãitereíva ha enterove ikatúta japarticipa jahesa'ỹijo hag̃ua. Péro ñamoñepyrũ porã hag̃ua tenonderã jaavríta ñande purahéi ryru. Purahéi 108, he'íva hína ñandéve ha ipyguapýa Salmo 136, 1, Jehová siempre, purahéi 108, perdón, Isaías 55, 1 al 3, mborayhu teete, hatã japurahéita upéicharõ. Tuicha maitei enterovéva upéicharõ kóa ko parte jahesa'ỹijóta kostedia ñane ñemañaha. Enterovéa ikatúta japarticipa ha ñanohẽ pe hypy'ũva ha qué tema neporãva jahecháta ko estudio número 44 ñane ñemañaha. Ndépa remomba'e Jehová mborayhu ifiélva he'i ñandéve kóa ko tema kostedia jahechátava. Jahecháta kóa ko estudio aja mba'éichapa Jehová añetehápe oprepara enterovévape pe imborayhu ohechakakuévo. Jehová ningo oporohayhuete. Péva peteĩ subtema ñañepyrũta jahecha, ha upéi estudio aja avei jahecháta mávapa Jehová ohechaka mborayhu ifiélva. Upéi mbohapyha pe tema omyesakãva ñandéve he'i mba'éichapa ñanebeneficia pe mborayhu ifiélva Jehová ohechakáva. Ha ombotykuévo ko ñande estudio, pe último subtema he'íva ñandéve hína omyesakã ikatu ñaĩ seguro Jehová siempre ñanderayhutaha. Péicha rupive ikatúta ñambohovái opa mba'e ñandejopýva ko tiempo. Ipyguapy hína Salmo 136, 1. Mba'épa he'i ñandéve pe texto upépe? Kóa ko estudio. Salmo 136, 1. Péa omopyrenda ko ñande estudio. Ikatúma japarticipa. Fabián. Upépe he'i ñandéve, peagradece Jehovápe porque ha'e ibuenoiterei, ha he'i la destacaba he'i, ha'e siempre oporohayhuetereíta. Upéicha. Aguyje Fabián, ha mba'ére ñañe'ẽta kóa ko artículope, según pe nota? Ismael? Mba'épa he'ise mborayhu ifiélva? Mávapepa Jehová ohechauka mborayhu ifiélva ha mba'éichapa ha'ekuéra oñebeneficia upévagui? Ko artículope ha pe siguiéntepe oñekontestáta ko'ã porandu ha oñeñe'ẽta upe kualida iporãitévare. Aguyje Silvia, iporãiterei la ne comentario. Ha bueno, ñañepyrũ hag̃ua jahesa'ỹijo upéicharõ ñahendúta párrafo peteĩ omoñepyrũva hína kóa ko artículo. Ubaldo. Jehovápe g̃uarã ningo iñimportanteterei pe mborayhu ifiélva, ha oipota voi isiervokuéra omomba'e avei upéva. Proféta Miqueas rupive Jehová ñanemokyre'ỹ jahayhu hag̃ua pe mborayhu ifiélva. Péro primerorã tekotevẽta jaikuaa raẽ mba'épa he'ise mborayhu ifiélva. Porandu, párrafo peteĩva he'i mba'épa Jehová ñanemokyre'ỹ jajapo hag̃ua. Mba'épa Jehová ñanemokyre'ỹ? Ramón. Claro. Bueno, Miqueas. Perdón. Sí, sí. Che perdona Ramón Velázquez, vean ndahechái remopu'ã hague nde ahí. Confusión. Ramón Cuencas. No había problema. Es decir, el párrafo hace ver claramente de que Jehová le complace el amor leal y nos anima justamente a eso, a que nosotros también amemos ese amor leal. Upeichaite, aguyje Ramón. Ani Maldonado. Upévare ohechauka ñande Jehová oipotaha jaikuaa porã chupe mba'éichapa jaiko va'erã henondépe. Ha Miqueas 6:8-pe he'i ñandéve ke orresumi ñande mbohapy kósa. Ha upépe he'i ke ikatu hag̃uáicha jaiko ha'e oipotaháicha jaheja va'erã ha'e ñandegueraha, ñandeguia ijespíritu rupive. Ha upéicha jajapóramo ñañeme'ẽta en cuenta mba'éichapa jajotrata, jatrata umi héntepe, ha upéi la iñimportantevéva mba'éichapa jareko la ñane rrelasión hendive. Umícha jaikóramo jaikuaáta jahávo Jehovápe. Peichaite. Aguyje Anita péicha emyesakã haguére ñandéve pe porandu. Upévare ko'ág̃a iñimportanteterei jahecháta mba'épa hína pe mborayhu ifiélva. Upearã jahecháta párrafo dos. Mba'épa he'ise pe mborayhu ifiélva? Pe fráse mborayhu ifiélva jatopa mas de 180 vése Ñandejára Ñe'ẽ la Bíbliape, Traducción del Nuevo Mundo. Péro mba'épa osignifika hína upéva? Pe diksionário oĩva ko Bíbliape he'i mborayhu ifiélva ojepuru jepiha oñeñe'ẽ jave pe mborayhu oñeñandúvare oĩ rupi kompromíso. Ndojefallái rupi ótrondi, oĩ rupi lealta ha mborayhu osẽ rupi ñande py'aite guive. Ojepuru jepe oje'e hag̃ua Ñandejára ohayhuetereiha yvyporakuérape, ha avei pe mborayhu ohechaukávare yvyporakuéra ojupe. Jehová omoĩ hína ñandéve pe ehémplo tuichavéva ohechauka hag̃ua mborayhu ifiélva. Ko artíkulope jahecháta mba'éichapa Jehová ohechauka upéva isiervokuérape, ha pe sigiénte artíkulope jahecháta mba'éichapa ikatu jasegi Jehová ehémplo ha jahechauka ojupe pe mborayhu ifiélva. Porandu párrafo dos. Mba'épa osignifika pe mborayhu ifiélva? Jesús. Estás muteado, Jesús. Ahí está. Bueno, ko diccionario oĩva la Biblia-pe he'i, dice que oñeñe'ẽ jave pe mborayhu oñañandúvare oĩ rupi compromiso, ndojefallái rupi ótrondi. Así que acumplíta compromiso. Bien, oĩ porãiterei upéicha. Eh? Ha jahecháma hína mba'épa jahesa'ỹijóta kóa ko artículo-pe. Péro upearã jahasami párrafo subtema pyahúpe he'i Jehová ningo oporohayhuete. Párrafo 3. Umi israelita osẽmbamírente Egíptogui, Jehová oikuaauka va'ekue Moiséspe mba'éichapa ha'e héra ha umi kualida orekóva. Ha'e he'i, Jehová, Jehová, che hína peteĩ Dios oporoporiahuverekóva ha oporombyasýva, ndaipochyreíriva, oporohayhuetereíva ha nopyrũiva iñe'ẽre, ohayhu añetéva hetaitereípe, operdonáva umi ojavývape, hembiapo vaíva ha opekávape. Ko'ã mba'e porãite hi'arive Jehová oikuaauka Moiséspe mba'eichaite pevépa ha'e oporohayhu. Mba'éichapa ha'e ojapo upéva? Porandu párrafo 3 he'i mba'épa Jehová oikuaauka Moiséspe. Mba'épa Jehová oikuaauka Moiséspe? Pe ág̃a si, Ramón Velázquez. Upépe jahechauka mba'eichaitépa Jehová ohayhu ipuévlope, avei iñenemigokuérape pórke con anterioridad oanunsia chupekuéra mba'épa oikóta, ha noñemoĩramo ipuévlo kóntrare ha'e orovasáta. Péro ko'ág̃a oñe'ẽ ipuevloitépe, ha he'i Moiséspe ke ha'e hína peteĩ Dios oporiahuverekóva enterovévape, ohayhúva chupe. Ha upéicha avei ko'ã tiémpo ñande jahayhúramo Jehovápe ñandeporiahuverekóta. Ha umi héntepe ndaha'éiva jepe Testígo oporiahuverekóta chupekuéra hi'ag̃uíramo hese. Oñehendu ojo? Peichaite Ramón, oñehendu perfectamente. Aguyje ndéve. Péicha. Upévare iñimportanteterei jantende porã ko'ã ko artículo, porque jahecha beneficio memete ñandéve g̃uarã. Jahechamína párrafo 4 ha 5. Jehová nde'íri ijehe oporohayhunteha, sino he'i voi ha'e oporohayhuetereiha. Péicha ningo la Biblia heta vése he'i Jehováre. Ko'ã kásope ojepuru ko palávra oñeñe'ẽ hag̃ua Jehováre añoite ha núnka peteĩ persónare. Ajépa jahecharamoite Jehová py'ỹinte he'i haguére péicha ijehe. Upéva ohechauka pe mborayhu ifiélva iñimportantetereiha chupe g̃uarã. Ndareíri ningo rréi David he'i va'ekue, Jehová, ne mborayhu ifiélva ningo tuichaiterei, og̃uahẽ voi yvága peve. Ñandejára tuichaite mba'e ningo ne mborayhu ifiélva. Umi hénte oho ojeprotehe hag̃ua nde pepo guýpe. Ñandépa ñamomba'e avei Jehová mborayhu ifiélva David ojapo haguéicha? Ñantende porãve hag̃ua mba'épa he'ise pe mborayhu ifiélva, ñakontestamína mokõi porandu, Mávapepa Jehová ohechauka mborayhu ifiélva? Ha mba'éichapa ñanevenefisia Jehová mborayhu ifiélva? Orekói mokõi porandu kóa ko párrafo he'i, Mba'épa Jehová he'i ijehe? Emilio. Claro, ko'ápe ko artículo ohechauka ñandéve que Jehová nde'írinteha ñanderayhuha, sino oporohayhueterei, ohechauka de que mba'eichaitépa Jehová ohechauka ñandéve mborayhu he'iháicha Número 14, 8. Ápe he'i ñande, capítulo 14, 18-pe he'i que Jehová ndaha'éi pe ipochyreínte ha oporo, sino ha'e oporohayhueterei, ha'e operdona hag̃ua entéro ojavývape. Ha péicha ohechauka entonces pe persona hembiapo vaíramo jepe Jehová ha'e oĩ dispuesto operdonávo pe persona ojavývape. Ha'e upéicharamo mba'érepa ja'ekuaa que Jehová ha'eha peteĩ persona ndahe'ínteva, sino oĩ dispuesto operdona cualquier falla jarekóva henondépe. Upéva ñandéve ñanemokyre'ỹ avei jasegi hag̃ua paso a paso la Jehová este consejo pono hag̃ua ñambopochy. Peichaite Emilio, aguyje ndéve. Eh? Ha upévare he'i mba'e mba'épa ñambohováita ko'ág̃a. Justina. Ha ñantende porã hag̃ua el amor leal de Jehová jareko mokõi porandu ñambohováitava. Mba'épa Jehová ohechauka mbora, mba'éichapa Jehová ohechauka imborayhu leal? Ha segundoha he'i ha mba'éichapa ñanebeneficia upéva hína ko mborayhu leal orekóva ha'e. Péicha añetete, aguyje Justina, Fernando. A ver, qué interesante es, ¿no? Que ya también el rey David conocía de esto, porque según el Salmo 36, los versos 5 y 7, David de he'i Jehová ne mborayhu ningo tuichaiterei oguahẽ voi yvága peve. Así que realmente David tenía conciencia de cuán grande era el amor leal que se sentía Jehová por sus siervos. Cierto, upeichaite, Fernando, aguyje. ¿Eh? ¿Y cuántos textos bíblicos se ven ahí en el párrafo reforzando eh? ko'ã ko'ã idea ohechakáva ñandéve? De que Jehová ohechakaha pe imborayhu ñandéve g̃uarã. Jaikéta ko'ág̃a pe subtema he'íva mávapepa Jehová ohechaka mborayhu ifiélva. Párrafo 6. Mávapepa Jehová ohechauka mborayhu ifiélva? La Bíbliape he'i ñande ikatuha jahayhu heta mba'e, por ehémplo, pe hustísia, umi konsého ha pe víno ha aséite. Péro pe mborayhu ifiélva núnka ndojehechaukái umi kosakuérape, síno siémpre peteĩ persóna. Upéicharamo jepe, Jehová ndohechaukái mborayhu ifiélva oimeraẽvape, síno espesiálmente umi orekóvape peteĩ amista hendive. Jehová ningo núnka ndofallamo'ãi iñamigokuérandi, ha'e opromete voi chupekuéra hetaiterei mba'e porã ha siémpre ohayhu chupekuéra. Porandu párrafo 6 he'i mávapepa Jehová ohechaka mborayhu ifiélva. Mávapepa ohechaka mborayhu ifiélva? Ismael. Ha pe ohechaka ñande he'i la pe párrafo de la Biblia-pe heta mba'e ikatu jahayhu ajéva. Por ejemplo, justicia, umi consejo. Entéra cosa he'i, por ejemplo, he'i vino, umi aceite. Pero pe mborayhu ifiélva nunca ndojehechaukáiva umi kosakuérape, sino siempre peteĩ persona-pe. Upéicharõ jepe Jehová ndohechaukái mborayhu ifiélva oimeraẽvape, sino umi ohayhúva chupe ha de korasõ ojapo hembipota ha upévare Jehová núnka ndofallamo'ãi iñamigokuérandi. Upeichaite Ismael, ha pe jahechakuaa kóa ko párrafo-pe. Ayelén. Che, che hermano. Kóa ko párrafo iporã ajépa porque ohechuka ñandéve peteĩ contraste. Oexplicaháicha ñande upépe ñande ikatu jahayhu heta mba'e, como por ejemplo ciertas cosas, jahayhu peteĩ deporte, peteĩ entretenimiento, peteĩ trabajo, cosa-kuéra. Pero oĩ reservado peteĩ cualidad especial, único, solamente Jehová ikatúva ohechauka a las personas. Ha en especial ñandéve jaservíva chupe, iñamigokuérape. Noimera'éi oñebeneficia ko cualidad Jehová orekóvagui pe amor leal. Ha upéva iporãiterei la oexplica lája ñandéve kóa ko párrafo, jareko peteĩ privilegio único jadisfrutávo ha ñañebeneficiávo kóa ko mborayhu Jehová ohechaukáva ñandéve exclusivamente isiervokuérape. Upeichaite, aguyje Fabián, Beatriz o Ramón, Cuenca. Claro. Y esto justamente lo muestra el proverbio 12.1, ¿no? Cuando dice, no, perdón, sí, proverbio 12.1. Se me perdió. Listo, no hay ningún problema. Dice, el que ama la disciplina, ama el conocimiento. Y el 21.17 dice, el que ama la diversión acabará en la pobreza. Y luego el 29.3 dice, el hombre que ama la sabiduría alegra a su padre. Así que todo esto nos hace ver que Jehová muestra amor leal a quien tiene una, a aquel que tiene una relación especial con él. Y además tiene un propósito para estas personas y jamás lo va a abandonar. Péicha, añetete, aguyje Beatriz. Jahechamína párrafo 7 ko'ág̃a. Jehová ningo ohechauka ohayhuha yvyporakuérape en general. Jesús he'i va'ekue peteĩ karai héravape Nicodemo, Ñandejára ningo ohayhueterei umi héntepe, upévare ontrega ita'ýra peteĩete orekóva. Péicha entéro umi ohechaukáva ojeroviaha hese noñehundimo'ãi, síno ikatúta oikove pára siémpre. Porandu párrafo 7 he'i mba'éichapa Jehová ohechaka ohayhuha yvyporakuérape en general. Familia Isfrán, Anita o Carlos. Yo. Bueno, ápe jahecha que Jehová ohayhu la humanidad en general, ajépa. Ha avei jareko pe foto, ikatúpa akomenta? Ale, aguyje. Bueno, pépe jahecha oĩ citado avei, oĩ basado Mateo 5, 44 ha 45 he'íva, que ha'e opermiti osẽ pe kuarahy injustos ha justos, ajépa. Avei ome'ẽ ñandéve pe planeta, las plantas y los animales, pero pe muestra tuichavéva de su amor ha'e que oentrega ita'ýra peteĩetéva enterovépe ikatu haguãicha umi ojeroviáva hese ikatúta oreko la oportunidad de tener una relación con Jehová y avei oiko haguã para siempre. Upeichaite, Anita, excelente, eh? Ha péa jahechakuaa mba'éichapa en general Jehová obeneficia enterovévape kóa ko párrafope justamente. Ha'éva ha ndaha'éiva. Eh? Por más de que ndojerekói en cuenta muchas veces Jehovápe. Ubaldo. Bueno, Jesucristo voi he'i va'ekue de que mba'éichapa Jehová oporohayhu, porque jaikuaa de que ñaconoce mbogue Jesucrístope ñande ndajaservíri Jehovápe. Entonces pépe Jehová ohechaukáma ñane mborayhu he'i ome'ẽvo ita'ýra enterove rehehápe, ha umi ojerovia guive ohupytýta pe beneficio pe Jehová mborayhu tuichaitéva. Péicha añetete Ubaldo, péa omyesakã ñandéve kóva ko párrafo. Jaseguiviemína jahecha párrafo 8 ha 9 ko'ág̃a. Ñaanalisamína ñaanalisáma haguéicha, Jehová ohechauka mborayhu ifiélva umi isiervokuérape añoite, umi orekóvape hendivéi peteĩ amista imbaretéva. Upéva jahechakuaa umi mba'e he'i va'ekuére rréi David ha proféta Daniel. Por ehémplo, David he'i va'ekue, Jehová, nde ningo siémpre reiporiahuvereko ha rehechauka mborayhu ifiélva nde siervokuérape. Jehová ohechaukáta mborayhu ifiélva umi orrespetávape chupe. Ha Daniel he'i va'ekue, Jehová, nde ningo pe Dios verdadéro ha rehechauka mborayhu ifiélva umi nderayhúvape ha umi okumplívape ne mandamientokuéra. He'iháicha ko'ã téxto, Jehová ohechauka mborayhu ifiélva isiervokuérape pórke ha'ekuéra oikuaa chupe, orrespeta ha ohayhu chupe, ha avei okumpli hikuái imandamientokuéra. Jehová ohechauka mborayhu ifiélva ipuévlope añoite, umi oadorávape chupe ha'e oipotaháicha. Ñande ñañepyrũ mboyve jaservi Jehovápe, ha'e ohechaukáma va'ekue ñandéve pe mborayhu oñandúva yvyporakuérare en generál. Péro ko'ág̃a ñande jaservíma rupi chupe, ha'e ohechauka avei ñandéve pe mborayhu ifiélva. Hi'arive, Jehová oasegura isiervokuérape, Che ahechauka ndéve mborayhu ifiélva ha upéva núnka ndojeimo'ãi chehegui. Ha oikóma haguéicha voi David rehe, Jehová omomba'e ha otrata porã umi iñe'ẽrendúvape chupe. Mba'épa jajapo va'erã Jehová ñanderayhu haguére peichaite peve? Pe salmísta he'i va'ekue, Pe iñarandúva oñatende porãta ko'ã mba'ére. Ha'e ohechakuaáta Jehová ohechaukaha mborayhu ifiélva ha ojepy'amongetáta ko'ã mba'ére. Ko konsého ningo ou Jehovágui, ha upévare ko'ág̃a ñaanalisamíta mbohapy venefísio jahupytýva Jehová ohechauka haguére ñandéve pe mborayhu ifiélva. Oreko mokõi porandu ko'ã mokõi párrafo avei ha he'i tenonderã párrafo 8 ha 9, Mba'érepa Jehová ohechaka mborayhu ifiélva isiervokuérape? Arnaldo. Gracias, Humberto. Che gustaiterei ko párrafo ajépa porque jahecháma jaju hína ajépa ejemplo ohechauka ñande mba'eichaitépa Jehová ajépa ohayhu umi orrespetávape chupe ha ohechauka chupe imboria ikualida porã ajépa ha he'i ke Jehová ohechauka mborayhu ifiélva umi isiervokuérape añoite umi orekóvape hendive peteĩ amista imbaretéva. Bueno, oheja ñande ejemplo ha prueba ajépa mokõi isiervo ymaguare ajépa ifiel va'ekue ha ohechauka ajépa Jehová chupe ohayhueteíha chupe, en este caso ajépa el rey David ha profeta Daniel-pe. Ha avei che gusta he'íva Daniel, Daniel 4, 9, 4 he'i, por ejemplo, ajépa pe opakuévo he'i nde rekumpli umi kompromíso rejapóva ha rehechauka rehayhuetereiha umi nderayhúvape ha umi okumplívape ne mandamientokuéra. Che gustaiterei ko Daniel 9:4, así que ñanembo'e ko'ã avei ajépa ikatu hag̃uáicha ñañeha'ãmbaite ojapo haguéicha avei rey David ha profeta Daniel ajépa. Peichaite aguyje Arnaldo, Mirta. Ko párrafo he'i que desde siempre la humanidad recibe el amor leal de Jehová, porque el Salmo 104.14 dice que las hierbas, los animales, todo crece para nuestro beneficio. Sin embargo, cuando empezamos a adorarlo, como dice Isaías 54.10, Jehová compara su amor leal con algo imposible que sucede, que suceda, porque dice, umi montaña ikatu ojei ilugárgui. Una montaña puede erosionar, puede pasar muchas cosas, pero no se va a mover de su lugar. Igual dice que su amor leal jamás puede romperse con nosotros, porque dice, pero che rohayhueterei ha upéva nunca ndohenomo'ãi chehegui. Así que el amor leal por los siervos fieles de Jehová jamás se puede mover. Upeichaite, Mirta, aguyje. Ikatu jahecha pe ilustración avei ha ñakomenta justamente pe ta'anga ohechakáva hína. Mba'e he'i ñandéve péa pe ta'anga ñanemorrazonakuévo. Pépe justamente la ilustración del párrafo 8 a 9. Fernando. Bueno, vemos claramente el amor desplegado de Jehová hacia, ah, perdón, hacia toda la humanidad, ¿verdad? Perdón, Humberto, ¿la que está en pantalla? Exacto. Ah, perdón, perdón, bueno, me estaba adelantando. Bueno, acá en parte vemos dos siervos de Jehová, tanto David como Daniel, hablaron de cómo era la lealtad de Jehová. Y me gustó mucho porque ko punto de este párrafo importante, importanteterei, ¿no? Cuando David cita el Salmo 4.3, que dice que Jehová tratará de un modo especial al que le es leal. Mirando en la Biblia este versículo, no lo encontraba en guaraní, pero en castellano hay un apartado allí donde dice que Jehová lo distinguirá, apartará para sí mismo. Esto nos hace entender que cuando Jehová demuestra amor leal a sus siervos, es como que lo aparta de los demás, lo hace para sí y lo protege, lo cuida. David habló muy bien del amor leal de Jehová, porque siempre lo cuidó, siempre Jehová lo protegió, por eso David lo puso en canción y es un gran ejemplo para cada uno de nosotros, diciendo que también podemos sentir ese amor leal de parte de Jehová, de él hacia nosotros y de nosotros hacia él. Upeichaite, Fernando, aguyje ndéve ha upévare he'i ñandéve pe poranduve, mba'épa ñaanalisáta ko artículo-pe? Pregunta, párrafo 8 y 9. La pregunta B. ¿Qué vamos a analizar? Mba'e jahecháta upévare kóa ko artículo-pe? Sí, Anita Maldonado. He'i mbohapy beneficio jahupytýta Jehová ohechauka haguére ñandéve pe mborayhu ifiélva. Upeichaite, aguyje Anita. Upévare ko'ág̃a jaikéta pe subtema, mba'éichapa ñanebeneficia pe mborayhu ifiélva Jehová ohechakáva, párrafo 10. Ñandejára siémpre ohechaukáta mborayhu ifiélva. Ko fráse ikatu jatopa 26 vése Salmo 136. Pe primer versíkulope he'i, Peagradese Jehovápe pórke ha'e ivuenoiterei, ha siémpre ohechaukáta mborayhu ifiélva. Káda versíkulope, versíkulo 2 guive 26 peve jatopa he'iha, Ha'e siémpre ohechaukáta mborayhu ifiélva. A medída ke jalee ko salmo, jahecharamoiterei mba'éichapa heta hendáicha Jehová siémpre ohechauka pe mborayhu ifiélva. Pe fráse ha'e siémpre ohechaukáta mborayhu ifiélva, ohechauka ñandéve la Jehová oñandúva ñanderehe núnka nokambiaiha. Ajépa ñamomba'ete Jehová osegíta haguére ñanderayhu toiko la oikóva. Ha'e ningo siémpre oĩta ñande ykére ñande jaservi rupi chupe, ha ni mba'evéicharõ nañanderejamo'ãi ñaneaño. Jahasa asy jave, Mba'éichapa ñanebeneficia upéva? Jaikuaa rupi Jehová siémpre oĩha ñande ykére ñanembovy'a ha ñanemombarete ikatu hag̃uáicha jagueropu'aka umi mba'e vai jahasáva ha jasegi hag̃ua jaservi chupe. Ñambohovái mbogue pe porandu mávapa omoñe'ẽta ñande Salmos 31, 7. Salmos 31, 7. Ñame'ẽmi peteĩ Silvia Riveros Albornoz Rivero. He'i, Ñandejára nde rehecha mba'eichaitépa ahasa asy ha mba'éichapa aiko añelamenta, péro nde cherayhueterei ha upéva chembovy'aiterei. Aguyje Silvia, gracias. Mba'éichapa ñanebeneficia jaikuaávo Jehová siempre ohechakaha mborayhu ifiélva? Ayelen. Jaikuaa rupi Jehová siémpre oĩha ñande ykére, ñanembovy'a ha ñanemombarete ikatu hag̃uáicha jagueropu'aka umi mba'e vai jahasáva ha jasegi hag̃ua jaservi chupe. Péicha, añetete, aguyje Ayelen. Jahechamína párrafo 11 ko'ág̃a. Pe mborayhu ifiélva omomýi Ñandejárape ñandeperdona hag̃ua. Peteĩ pekadór oñarrepenti jave ha okambia pe mborayhu ifiélva omomýi Jehovápe operdona hag̃ua chupe. Pe salmísta David he'i va'ekue Jehovápe péicha, Ñande japeka ha ñamerese kuri Ñandejára ñandekastiga. Péro ha'e ndojapói upéva. Ivai kuri upe jajapóva, péro ha'e nome'ẽi ñandéve la ñamereséva. David ningo osufrieterei va'ekue ikonsiénsia ky'árõ guare Jehová renondépe. Péro ha'e oikuaa va'ekue avei Jehová oĩha operdona hag̃uáicha. Mba'épa omomýi Jehovápe ñaneperdona hag̃ua? La rrespuésta jatopa Salmo 86, 5-pe. David he'i haguéicha, Añembo'érõ guare Jehová oporoperdona ohechauka rupi mborayhu ifiélva enterove ojerurévape operdonami hag̃ua chupe. Ñambohovái hag̃ua upéicharõ peporandu tenonderã Salmo 86, 5. Mávapa oleese? 86, 5, familia Ríos. Jehová, nde ningo rebuenoiterei ha reime oreperdona hag̃uáicha. Entéro ojeroviáva nde rérape ohechaukáta mba'eichaitépa reporohayhu. Aguyje, iporã nde lectura. Ha he'i, he'iháicha kóa ko Salmo, mba'épa omomýi Jehovápe ñaneperdona hag̃ua? Mba'e oasegura ñande kóa ko Salmo? Ismael. Ha upe téxto ojeléma haguéicha aja oñepyrũ he'i Jehová ningo iguenoiterei he'i. Ha upévare ha'e peteĩ pekadór oñarrepenti jave ha okambia pe mborayhu ifiélva omomýi chupe operdona hag̃ua upe pekadórpe ajépa. Ha ante pe párrafo jalee va'ekue he'i ánte ke jaservi Jehovápe oĩ, ha'e ñanderayhúma oĩ ha upévare ñandelehi ñandéve ajépa. Ha pe salmista pe David oskrivi va'ekue ohechauka porã upéva. Ñande japeka ha nañamereséi voi kuri Ñandejára ñane ñande sino ñandekastiga rangue ha'e iguenoiterei rupi ndojapói upéva ajépa. Ha upéva ome'ẽ ñandéve mba'eichaitépa omomýi chupe upe mborayhu ifiélva ñaneperdona hag̃ua. Peichaite Ismael, aguyje. Jahechami, níke pene kane'õti pemopu'ã la pende po hína la ndapohecháirõ. Jesús. Sí, avei ko experiencia iporãitereíva David dice porque ningo osufriterei va'ekue iconciencia ky'aroguare Jehová renondépe. Así que él pasó un momento muy triste, muy doloroso, Entonces Ñandejára operdonáta y lo agradeció y lo puso por canción o escrito. Qué importante para nosotros este hecho, ¿no? Porque fue algo que sucedió, que fue vivo. Peichaite, aguyje Jesús. Jahechamiemi jahávo hína párrafo 12 ha 13-pe. Japeka jave oĩ porã hína la ñañeñandu vai, pórke upéva ñanemomýita ñakambia hag̃ua ha jajapo hag̃ua umi mba'e oĩ porãva. Péro oĩ umi Jehová siervokuéra osegíva oñeñandu vaieterei umi mba'e vai ojapo va'ekuére yma. Ha'ekuéra osegi opensa Jehová núnka noperdonamo'ãiha chupekuéra. Oñarrepenti ha ndojapovéiramo jepe umi mba'e vai ojapo va'ekue yma. Oiméramo nde reñeñandu hína péicha, tuichaiterei nepytyvõta nemandu'áramo Jehová ohechaukataha ndéve mborayhu ifiélva. Mba'éichapa ñanevenefisia upéva? Ñaneimperféktoramo jepe, ñande ikatu jaservi vy'ápe Jehovápe ha konsiénsia potĩ reheve. Upéva ningo ikatu jajapo pórke Ita'ýra Jesús ruguy ñanemopotĩ opaichagua pekádogui. Upévare, ñañeñandu vai jave ñaneimperfékto rupi, ñanemandu'ákena Jehová oĩha ñaneperdona hag̃uáicha la ñañearrepentíma guive. Jahechamína mba'éichapa David oñe'ẽrõ guare pe mborayhu ifiélvare oñe'ẽ hague avei pe perdón rehe, ha'e he'i va'ekue, Pe yvága mombyryeterei oĩ ko yvýgui, ndaikatúi ñamedi péicha avei ndaikatúi ñamedi mba'eichaitépa ha'e ohechauka mborayhu ifiélva isiervokuéra iñe'ẽrendúvape. Pe kuarahy resẽ ningo mombyryeterei oĩ pe kuarahy reikégui, upéicha Ñandejára omomombyry ñandehegui umi ñane rembiapo vaikue. Jehová ningo oĩ voi operdonambaite hag̃uáicha ñane rembiapo vaikue. Porandu párrafo 12 y 13 he'i, Mba'épa ñanepytyvõta ñañeñandu vai jave umi ñande pekádo yma guare? Mba'éicha. Máximo. Si estamos desanimados por algún defecto que tenemos, debemos recordar que Jehová está deseando perdonar a quienes se arrepienten de sus pecados. Bien, Máximo. Upeichaite. Qué linda ilustración omoĩva. Mba'éichapa Jehová oĩ deseoso. Jorge. Sí, obviamente acá está hablando de cuando uno cometió errores muy graves en el pasado y uno ya se arrepintió, dio los pasos necesarios, pero hay una sensación que sigue dentro de uno que es horrible, esa sensación de que ese error parece imperdonable, pero bueno, lo que realmente nos tiene que importar es lo que dice el párrafo 13, dice, a pesar de nuestras imperfecciones podemos servir a Jehová felices y con conciencia limpia, pero uno se dice con conciencia limpia con lo que hice. Bueno, justamente la clave está en 1 Juan 1.7, ¿no? Que Cristo murió por todos nuestros pecados. Así que lo que hace que podamos tener una conciencia limpia no es no cometer pecado, es arrepentirnos y saber que ahora el sacrificio de Cristo está cubriendo esos errores. Entonces podemos ser felices a pesar de los errores que hemos cometido. Upeichaite Jorge, péicha oaplika añetete. Emilio. Péicha avei David omensionárõ guare ko iporãitereíva he'i oñe'ẽ pe mborayhúre ifiélva ha avei a la vez oñe'ẽ pe perdón rehe. Mba'érepa ha'e oĩ va'ekue seguro de que Jehová ohechakaha chupe dos cosas? Porque okompara pe yvága, la distancia, ha péicha pe kuarahy oĩ mombyry yvágape, ñande avei he'i pe mombyryeterei oĩha hína pe Jehová ñaneperdonáramo peteĩ fállare ndorekoiha en cuenta porque hay una distancia muy distante oĩ ojuehegui. Así que péva ñande ome'ẽ ñandéve peteĩ garantía de que la Jehová ñaneperdonáramo ha ñande ñañarrepentido ñande py'aite guive, pe por más que jajapo vai las cosas, ha'e ndorekovéima en cuenta. Odependéma ñanderehe ikatu hag̃uáicha jagana jey pe mborayhu Jehovágui. Ñande odepende avei mba'éichapa ñande jahechakárã ñande parte ha péicha Jehová orrespondéta ñandéve porque David tuichaiterei ojavy va'ekue. Sin embargo, ha'e ndorekói en cuenta pe ifalla, sino pe ikorasõpy orekóva, oñarrepenti de corazón. Ha upéva ñande avei ñandepytyvõ ikatu hag̃uáicha jasegi a paso ha oiméramo jajavy Jehová renondépe. Upeichaite Emilio, aguyje ne comentario rei. Párrafo 14 ko'ág̃a. Pe mborayhu ifiélva Jehová ohechaukáva oprotehe pe amista jarekóva hendive. David oñembo'érõ guare Jehovápe he'i va'ekue, Ñandejára, nde ningo peteĩ lugár ikatuhápe akañy che enemigokuéragui. Nde cheprotehéta umi provlémagui ha ahahápente asapukáita vy'águi nde chesalva haguére. Umi ojeroviáva Jehováre ohechaukáta mba'eichaitépa ha'e oporohayhu ha ndofallái avavéndi. Yma ningo umi murálla omongoráva umi siuda oprotehe va'ekue umi héntepe iñenemigokuéragui. Ha pe mborayhu ifiélva Jehová ohechaukáva ojogua pe murállape, pórke oprotehe pe amista jarekóva hendive, ani hag̃ua mba'evete asy ombyai ni omokangy ñandehegui. Ha ndaha'éi upévante, pe mborayhu ifiélva Jehová ohechaukáva omomýi voi chupe ñanemoag̃ui hag̃ua ijehe. Porandu párrafo 14. Mba'éichapa David he'i Jehová ñandeproteheha? Mba'éicha David he'i péva? Mba'épe okompara inclusive? Gladys Sosa. Sí, el párrafo compara con peteĩ muralla, he'i que yma ningo umi muralla omongoráva umi ciudad oprotehe va'ekue umi hénte iñenemigokuéragui, ha pe mborayhu ifiélva Jehová ohechauka ojogua pe muralla pórke oprotehe pe amista jarekóva hendive, ani hag̃ua mba'evete asy ombya ni omokangy ñande ñandehegui. Ha ndaha'éi upévante pe mborayhu ifiélva Jehová ohechaukáva omomýi voi chupe ñanemoag̃ui hag̃ua ijehe. Peichaite, añetete Gladys, péicha ojehechakuaa upéva, ajépa. Belén. Claro, por eso hoy citado Gladys o comentás haguéicha Jeremías 31.3, ha upépe claramente omyesakã mba'éichapa pe mborayhu Jehová oguerekóva ñanderehe realmente nos atrae, porque si uno lo compara con el amor de un padre hacia un hijo, heta veces ha'ekuéra ojavy y realmente el amor cubre y uno no recuerda permanentemente los errores que se cometieron anteriormente o ayer o hasta el mismo día de mañana. Porque el amor cubre peteĩ muralla-icha oprotege va'ekue umi israelita enemigokuéra. Peichaite pe Jehová mborayhu oprotege ha okuida ñandéve siempre. Péicha añete. Aguyje Belén avei pene comentariore. Jahechamína párrafo 16. 15, Humberto. Listo, jasegi 15, Ubaldo, entonces. David oipuru va'ekue avei ótra komparasión ohechauka hag̃ua mba'éichapa Jehová mborayhu ifiélva ñandeprotehe. Ha'e he'i va'ekue, Ñandejára ningo peteĩ lugár isegúro porãva ikatuhápe ajeprotehe. Nde rehechauka chéve che rayhuha, núnka nderefallái chendive. David he'i va'ekue avei Jehováre, Ñandejára che rayhueterei ha ndofallái chendive. Ha'e peteĩ lugár isegúro porãva ha siémpre chesalva. Ñandejára chéve g̃uarã peteĩ lugár ikatuhápe ajeprotehe. Ha'e hína che eskúdo ha che añemoag̃ui hese añangareko hag̃ua cherehe. Mba'érepa David okompara va'ekue Jehová mborayhu peteĩ lugár isegúro porãvare ikatuhápe ojeprotehe? Pórke taha'e ha'éva pe lugár jaikoha, jaservíma guive Jehovápe ha'e siémpre ome'ẽta ñandéve entéro mba'e ñaikotevẽva jajeprotehe hag̃ua pe amista jarekóva hendive. Upe promésa ningo jatopa avei pe Salmo 91-pe. Upépe pe salmísta he'i va'ekue, Che ha'éta Jehovápe, nde hína peteĩ lugár isegúro porãva, ne rendápe che aha ajeprotehe hag̃ua. Moisés ningo oipuru va'ekue avei peichagua komparasión oñe'ẽrõ guare Jehováre. Péro ndaha'éi upévante, ha'e omano mboyvemi omensiona va'ekue avei ótro detálle iporãitereíva. Ha'e he'i, Ñandejára hína peteĩ lugár okañyha ymaite guive, ijyva opa ára g̃uarã ndejoko hína. Mba'épa ñanembo'e Jehovágui pe fráse ijyva opa ára g̃uarã ndejoko hína? Porandu párrafo 15, he'i ñandéve péicha, Mba'érepa ikatu ja'e Jehová mborayhu ojoguaha peteĩ lugár isegúro porãva ikatuhápe jajeprotehe? Párrafo 15. Mba'ére ikatu ja'e péva? Ramón Velázquez. Y si vemos la oración de Moisés, acá comienza con el 90, a el 91, también hace la comparación de que Jehová protege con sus alas remeras a sus polluelos. Así lo va a proteger Jehová a él. Y nosotros sabemos que no hay otra ave más poderosa que el águila y hace su lugar en los altos, así que tiene muy bien protegido a sus polluelos. De esa manera Jehová tiene su gran pueblo y su organización celestial de donde Él vigila a todos y, de, y cómo protege a su pueblo hoy día. Peichaite Ramón, upéicha, hesakuaitépe, aguyje. Valentín. Ha he'iháicha kuri David, he'i upépe ke ha'e hína che escudo ha che añemoag̃ui hese oñangareko hag̃ua cherehe. Entonces, añetehápe David oĩ kuri seguro ke Jehová pe imborayhu ha'e taha'e ha'e oĩhápe cualquier cosa pe icircunstancia ha'e ohasáva hína, oñeñanduháicha David, Jehová siempre ome'ẽta pe oñeikotevẽva ikatu hag̃uáicha pe iñamistad oĩ a salvo, ajépa. Entonces, upéva ñanembovy'a ñandéve porque ndaha'éi David oescribi haguérente upéva ha'e chupe guarãnte, sino que añetehápe ñandéve avei lo mismo hína. Taha'e ha'éva ohasáva ñande ykére térã ñande ñañandúva, Jehová ome'ẽta ñandéve pe oñeikotevẽva ikatu hag̃uáicha pe iñamistad ñande siempre jaguereko. Péicha, añetete. Jahechamína párrafo 16 omyesakãvéva ñandéve upéva. Ñande ñakonfiáramo Jehováre ñandeprotehetaha, katuete ñañeñandúta segúro. Péro sapy'ánte ikatu hína ñañedesanima ha ñañeñandu nañame'ẽveimaha. Mba'épa Jehová ojapóta ñanderehe upéicha jave? Ha'e ha'ete ñandejagarráva ñande rupi ijyva ári ha ñanepytyvõta ñañakãrapu'ã jey hag̃ua. Mba'éichapa ñanevenefisia upéva? Ñande jaikuaa Jehová siémpre oĩtaha ñande ykére ñanepytyvõ hag̃ua ha upéva ñanemomandu'a jarekoha mokõi vendisión iporãitereíva. Primero, Jehová ñandeproteheha taha'e ha'éva pe lugár jaikoha. Ha segundo, ha'e ñanderayhueterei ha ojepy'apyha ñanderehe. Tenonderã, jambohovái mbogue kóa ko porandu párrafo 16. Mávapa omoñe'ẽse ñande Salmo 136, 23? 136, 23, Débora. He'i, Ñaime vaietereírõ guare Ñandejára ndahesaraíri ñandehegui. Ha'e siémpre oporohayhuetereíta. Aguyje ndéve, Débora, la nde esfuerzo-re avei péicha. Ha he'i, mba'épa mokõi bendición, mba'e mokõi bendición-pa ñande jaguereko, ojareko. Mba'e mokõi bendición. Según kóva ko texto omoñe'ẽ va'ekue ñandéve Débora, ikatu ña amplia. Familia Cuencas. Claro, es como que el texto nos hace ver de que Jehová pondrá su brazo debajo de nosotros y con cariño nos ayuda, nos ayudará a ponernos de pie de nuevo. Eso sin importar dónde vivamos. Y es muy animador este párrafo, ¿no? Porque sabemos que vamos a tener un lugar seguro donde refugiarnos. Y segundo, que nuestro amoroso Padre Celestial le importamos muchísimo. Péicha añetete aguyje Beatriz. Y ahora podemos ver la ilustración. Pe ta'anga okorresponde hína del párrafo 10 al 16. Y podemos ver qué dice el triangulito ahí omyesakãva ñandéve hína mba'épa kóa ko comentario, kóa ko párrafo. Máva okomentase. Ahí tenemos la ilustración. Y acá más o menos jajapo peteĩ resumen hína péagui. Fernando. Bueno, ko ilustración odemostra porã, ¿no? La bondad amorosa de Jehová, su amor leal, porque como a la humanidad tenemos el sol que nos ilumina, la creación, el rescate que también le ofrece a todo el mundo, pero de manera muy especial, por eso sus siervos están diferenciados en color con respecto a los que están sombreados, tenemos el amor eterno de Jehová, tenemos el perdón y la protección espiritual, que es eso solamente es algo muy especial para aquellos que le sirven y que realmente entienden y aprecian lo que es esa bondad amorosa de Jehová, su amor leal. Upéicha, añetete, Fernando, aguyje ndéve pe resumen ahí omyesakã haguére ñandéve. ¿Eh? Por eso iñimportanteterei jahasa jave problema hína jaguereko en cuenta ko'ã punto. ¿Eh? Porque mávapa nañaneproblémai. Ikatu ñaĩ seguro Jehová siempre ñanderayhutaha. Párrafo 17. Jahecháma haguéicha jareko jave peteĩ provléma, Jehová katuete ñanepytyvõta jasegi hag̃ua ñandefiél chupe. Proféta Jeremías he'i va'ekue, Jehová, imba'eporãiterei rupi ore noroñehundipái noroñehundipái pórke pe poriahuvereko ha'e ohechaukáva núnka ndopái. Ñande ikatu ñaĩ segúro Jehová siémpre ñanderayhutaha, pórke la Biblia he'i voi, Jehová oporohayhu ha ndofallái avavénte. Upévare, umi orrespetáva chupe ikatu ojerovia hese ha siémpre omaña hesekuéra. Porandu ñambohovái hag̃ua mávapa peteĩ lector Salmos 33, 18 al 22. Eh, pe añame'ẽta alguno no ndoleíakuépe gueteri. Eh, Raquel, Raquel Barrios. Jehová oporohayhu ha ndofallái avavéndi, upévare umi orrespetáva chupe ikatu ojerovia hese, ha'e siémpre omaña hesekuéra. Ñandejára osalváta chupekuéra, ha'e nopermitimo'ãi ha'ekuéra omano oúramo peteĩ ñembyahýi guasu. Ñande jasegíta jareko esperánsa Jehováre, ha'e peteĩ eskúdo ñandeprotehéva ha siémpre ñanepytyvõ. Ñandejára réra sagrádo hína, ñande jerovia hérare, ñande jajerovia hérare ha upévare javy'aiterei. Jehová, nemba'eporãkena siémpre orendive, ore ningo rosegi rojerovia nderehe. Aguyje Roxana. Ha he'i ñandéve upéicharõ la porandu párrafo 17, mba'éguipa ikatu ñaĩ seguro? Mba'e oasegura ñandéve? Sí, Francisco. Jehová oasegura ñandéve ha'e siempre ñanderayhutaha ha ndofallamo'ãiha ñanendive. Upévare ñande jarrespetáramo chupe ha jajerovia hese ha'e siempre oĩta ñanepytyvõ hag̃uáicha. Peichaite, añetete Francisco. Jahechamína párrafo 18 ha 19 paha. Upéicharõ, mba'érehepa siémpre ñanemandu'a va'erã? Jaservi mbogue Jehovápe ha'e ohechaukáma va'ekue ñandéve pe mborayhu oñandúva yvyporakuérare en henerál. Péro ko'ág̃a ke jaservi chupe, ha'e ohechauka avei ñandéve pe mborayhu ifiélva. Upéva omomýi chupe ñanderupi hag̃ua ijyva ári ikatu hag̃uáicha oñangareko ñanderehe ha ñandeprotehe. Ha'e ningo siémpre oĩta ñande ykére ha okumplíta enteroite mba'e opromete va'ekue ñandéve. Ha'e oipota voi osẽ porã ñandéve opa mba'e jajapóva. Upévare, taha'e ha'éva la jahasáva, Jehová siémpre ñanemombaretéta ikatu hag̃uáicha jasegi ñandefiél chupe. Ko artíkulope jahecháma mba'éichapa Jehová ohechauka mborayhu ifiélva isiervokuérape. Péro ha'e oipota avei jahechauka ojupe pe mborayhu ifiélva. Mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Pe sigiénte artíkulope ñaanalisáta ko téma iñimportantetéva. Aguyje Ubaldo, iporãiterei la nde lectura, jekuaa la jeprepara porã hague. He'i porandu, párrafo 18 ha 19 parte A, mba'érehepa siempre ñanemandu'ava'erã? Mba'érepa? Mario. Y vimos a lo largo del estudio, desde que nacimos, contamos con el amor de Jehová, como dice Juan 3:16, que Dios amó tanto al mundo que dio a su Hijo, ¿no? Pero una vez que empezamos a estudiar, empezamos a conocer a Jehová, nos dedicamos a Jehová, ya no solo recibimos el amor de Jehová, sino que recibimos el amor real. Y ese amor real que Jehová siente por nosotros nos cuida, nos protege, como vimos en cualquier lugar donde estemos, Jehová siempre nos va a estar protegiendo. Cualquier problema que tengamos que enfrentar, así quizás a veces problemas que no terminan como nosotros queremos, quizás a veces la pérdida de un ser querido, lo que nos recuerda que si mantuvimos o fuimos leales a Jehová, Jehová nos va a recompensar grandemente, ¿no? en un futuro paraíso. Así que es muy lindo el estudio ver lo que Jehová siente por los seres, por los, sí, por los miembros de su pueblo. Ese amor leal, que como se dijo en algunas partes, es una muestra de compromiso, es una muestra de apego, y qué beneficiado que el Creador nos muestre eso a nosotros. Péicha añetete Mario, eh? Ha mba'épa jahecháta pe siguiente artículo-pe ñañoconvida para la próxima reunión del domingo. Micaela. Sí, ko párrafo he'i que Jehová oipota avei jahechauka ojupe pe mborayhu ifiélva. Péro mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Bueno, pe siguiente artículo-pe ñaanalisáta ko téma iñimportantevéva. Upéicha añetete. Iporãiterei enterovéa pene comentario hína péicha og̃uahẽ hu'ápe ñande estudio ha ko'ág̃a jajapóta umi mbohapy porandu de repaso ñanohẽ hag̃ua pe hypy'ũva. Tenonderã, mba'éichapa rerrespondéta he'i, Mba'épa hína pe mborayhu ifiélva? Peteĩ porandu, Mba'épa hína pe mborayhu ifiélva? Familia Ifram. Pe mborayhu ifiélva peteĩ compromiso ha jahecha heta vése oapareseha Bíbliape, más de 180 vése ajépa, ha ndaha'éi upévante, sino peteĩ compromiso ndofalláiva ótrondi. Ndojeaplikái peteĩ kósape, generalmente oĩ relacionado peteĩ persónandi, ha avei osẽ ipyaite guive ajépa. Upéva Ñandejára oñandu ñanderehe ha lo ideal avei ñande ñañandu Ñandejárare. Ha gracia a péva pe porandu ndofalláiva, pe compromiso leal jarekóva, ñande ayuda ikatu hag̃uáicha jaikuaa chupe día a día ha ñañecompromete hag̃uave hendive. Gracias, aguyjémante Carlos ndéve. Mokõiha porandu he'i, Mávapepa Jehová ohechaka mborayhu ifiélva? Mávapepa ohechaka mborayhu ifiélva? Eh, Fabián. Solamente isiervokuéra ifiélvape ohayhu ha oservíva ha iñe'ẽrendúvape chupe. Exclusivamente. Péicha añetete. Aguyje Fabián, ha mbohapyha he'i mba'érepa nde reagradece Jehovápe ohechaka haguére ndéve mborayhu ifiélva. Último porandu, kóa ko párrafogui ha pe añame'ẽta aheka peteĩme orekóakue ne'ĩrãkue oreko oportunidad okomentávo, bueno, jarrepeti jeýta upéicha. Mirta. Porque tenemos Bueno, parece que se le tildó el internet a Que nosotros le podemos fallar a Jehová. Perdón, Mirta, no se te escuchó el último comentario porque se debe haber tildado. Voy a asignarle a otro, así la próxima reunión vamos a tener el último comentario. Jesús. Sí, esta experiencia, justamente su artículo de Daniel, David, que está y siervo fuera, justamente responde al amor de Dios y hacer la voluntad de Él. Así que, de ahí por pecado, de todo que pueda haber por medio, Jehová siempre o perdonata cuando las personas ni arrepentí y o servita y piaite guive. Aguyje Jesús, aguyje enterovévape pene comentario iporãiterei pemoesakã akue, ñaguahẽ ñane tiempo-pe upévare jasegiseve katuete la estudio, pero ñane tiempo opáma. Eh? Próximo domingo perekóta la oportunidad eh, pekomentávo umi kostedia ndaikatúi akue jajapo péicha. Eh? Og̃uahẽ hu'ãpe ñande aty, eh, aguyje hermano Francisco ha hembirekópe ñane acompaña haguére ñande Atalaya-pe, mborayhu ha saludo ahí congregación, eh, peẽ pepertenecéva pemog̃uahẽ chupekuéra Rosario guive, ha péicha ha'e upéi omoakãta ñande oración final ojapóta ñande ñane hermano Francisco. Pero jaabrita ñande purahéi ryru, purahéi 136 ha ipyguapy Rut 2:12, Jehová topagapaite ndéve, he'i, hatã ñapurahéita. Ñañembo'e. Ore Ru guasu reiméva yvágape, ko'ã díape rohasáramo jepe heta mba'e ijetu'úva, roikuaa ke nde siémpre orepytyvõha, remombarete rupi ore jerovia ko'ã informasión remog̃uahẽva rupive oréve. Roikuaa ke nde ore rayhueterei rupi reme'ẽ ore la oportunida ndéve roservíramo, ha péicha káda día avei orepytyvõ ogueropu'aka hag̃ua opa mba'e rohasáva. Grásiama nde Jehová opa mba'ére. Reipytyvõmína ore hermano-kuéra ohasa asývape, umi ndaikatúi va'ekue oñekonekta tog̃uahẽmícha ko'ã informasión, ha péicha avei ha'ekuéra imbarete hag̃ua oréicha avei. Gracias Jehová porque roime rupi nde pueblo-pe rovy'aiterei roreko jave peteĩ banquete espiritual peichagua. Gracias Jehová por todo. Rojerure nde reñyrõ hag̃ua ore rembiapo vai ha nde Ra'y Jesucristo rérape ro'e ndéve taupéicha. Oh. Hola. Hola. Hola, mba'e la puerta Ismael. Hola. Mba'e la puerta Hola. Hola. Francisco. Hola. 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 Buen día para todos. Hola. Hola. Hola, hola, hola. Hola, hola, Porte. Hola, bien, ¿qué tal? Hola, Elena. Hola, Elena. Hola, Elena. Hola, Silvia. Muy linda la conferencia, muchas gracias. Hola. Hermano conferencia como Wow. Ya Elsa. Ya Elsa Ramón. Caray, Ramón. Hola, ña Elsa. Hola, hola. Chao, Elena. Chao, Elena. Mba'éichapa, Débora. Ma, ndaikuaái mávipa osẽ ko la che rajýgui ikongueterei, o sea. Hola Elena, qué hermosa trenza que te hicieron. Mami, ¿te hizo la trenza? Ejahecháta Jesús. Chao Jesús, chao Jesús. Chao Jesús. Oho jeýva ñandehegui. ¿Viste? Dejó la leche en la olla, en la cocina. Le abrió las puertas. Bien. Nos vemos. Va corriendo a la cocina. Ya está, nos vemos. Pronto, chao, chao. Chao. Chata. Chao, hermano, Chao, fuera, Valentín, saludos. Gino. Arnaldo, chao, chao. Chao, Chata. Chao a todos. Francisco, por ahí, por ahí la tema. A todos, hermanos. Chao, Carlos, Que Ana. tengan lindo día. Chao. Chao. Chao, chao. Vamos a ver qué comemos hoy. Rodri. O tirás algo, un zamponazo con ahora. Un zamponá. Terere y el lorema de allá. Mucho calor. Hola, Rosy. Hola, Rosy, ¿cómo andás? Bueno, gente, ahora vosotros más veis. Chao. Gracias a todos. Gracias por la visita, Francisco. Dale, Fabián. Chao. Te esperamos la próxima, ¿eh? Visita dentro de 2 semanas, cuera. Sí, por ahí. Dale. Rosy, Rosy, Chao. Elena. Chao, chao. Chao, chao. Rosy, ¿todo bien vos? Sí, todo bien.